Hai, ketemu lagi. Hari ini aku akan membuat nasi goreng ala Iyo. Bahan-bahannya nasi, kecap, 5 siung bawang merah dan telur, dan garam secukupnya. Pertama-tama kita harus mengiris bawang dan mengocok telur. Ini bawang yang sudah diiris dan telur yang sudah dikocok. Sekarang kita akan panaskan minyak. Yang kedua, kita panaskan minyak. Setelah minyak panas, kita masukkan bawang. Hati-hati. Sampai harum ya. Terus jangan lupa diaduk-aduk. Biar nggak gosong ya. Ya. Sampai bawangnya berwarna coklat keemasan. Sudah berwarna coklat dan wangi, sekarang kita akan masukkan telurnya. Aduk-aduk. Lalu aduk-aduk. Lalu diaduk-aduk. Setelah itu, kita masukkan nasi. Aduk lagi. Hati-hati. Awas panas. Lalu masukkan garam. Lalu aduk-aduk lagi. Dan yang terakhir, kita masukkan kecap. Seperlunya ya. Seperlunya ya. Lalu kita aduk lagi. Aduk hingga rata. Hati-hati. Ya. Oke, nasi gorengnya udah jadi dan kita akan masukkan ke dalam piring. Ini nasi goreng ala Iyo. Selamat mencoba dan insya Allah ini rasanya enak.